Denarong loksotok bi pathua klam along kibipon Ingdeng hini Karlitang Surja Engti Memorial T10 Cricket Tournament angdung kiti pathu pon along Haurakhat Night 11 atum chahapa hai ponsi champion anong e chapalong pon Kidamtang aruni phaing korage thomani Denarong loksotok bi arong pathu klam along Ingdeng hini Karlitang Surja Engti aphan kachiki moment pen kibipon T10 Cricket Tournament angdung kiti pathu pon angdung kiti kepathu pangcheng pon piaprang Denarong Town Committee Chairman Prodip Engti lapen lokso tokbi Youth Club atuma hin pen Karlitang Surja Engti akarjong chomrong me kidodun long pa meji aphan pura kachikimo melur kai ponsi mini disi apharman kachikimo padopon bangso angdung kiti pon along Haurakhat Night 11 team lapen Denarong Kauri Pathar team atum angbong se pathu ponlo Haurakhat Night 11 atum over capen run pharoi sira thongkebra pholapen wicket damsi target run pharoi sira thongkebra truck piponlo halapu Kauri Pathar team atum over cap anpen run pharoi sira cricket home an kiledun chota jok Haurakhat Night 11 atum champion chapalong ponsi trophy lapen tangka suri krip ho chapalong pon lapen man of the match anong e Simanta Chanda pensi chapalong ponlo bangso ke pathu along sponsored kipipon abangphu Denarong Town Committee Chairman Prodip Engti ahin pen ke than pon ki Karlitang Surja Engti bangso pirthe dovek ahut ke pathu anat aning hangpi ke potsi alangli amen pen ke wangji aning kan mati Ingdeng ke thom aphan man sedami bangso ke pathu ki bipon ji along sedami cherap dunji pusi than pachini pon Ingdeng ini Surja Engti T10 Cricket Tournament angdung kiti arni mesen meat pen secun pon lo labangso a tournament abang dak Puchim Club atum bense cepatir pi pon lo cepatir pi pon pen pini angdung kiti abang setame mesen bensi Haurakhat lapen Kauri Pahar labangso hini atim dung se pathu pon lo labangso kapathu long bangke asad lang bangka Haurakhat atim tumsi peneng le thota hai pon lo alang litum bangai pachuneng seta champion lo peneng setame champion lo labangso long kepathu esek laso tournament esek setame penang an dak Puchim Club atum ta cepaduk pon pik lapen dak alang litum long adwire labangso iklem ke cerabdun bidi ki pidun atum ta meo ajoine si ladak bang chun pon lo T10 cricket tournament ni tum angdung kiti ani mesen met pen pachun ponong lo bangso tournament la kendangi pili tum kaching hon Denarong Town Committee Chairman sar Prodip Engti akai pensi nang cerabdun lo chuki damdang ning kan sami alang sinang cerabdun lo alang lipan ni tum lokso tok bi Youth Club hoi pen ning aklong pen kichoro pajir lo alang li son aning me nili tum lokso tok bi arong youth tum han paching tour nang puge matha pen alang li nili tum han nang cerab nang chirodun ajong nili tum tambe ning sampik lo dong mukak pen sem singing ti carbing long life